Ngamkheida tangdu leitahandribasi Myanmar dagi irang asina lanjelakpasingdagi oihallakpani. Chief of Army Staff India amasung Myanmar gi Ngamkheida tangdu leitadaba phibam ama leiribasi Myanmar da thogliba irang asina maram oiragani. Security force nasu akanba mawngda ngamkhei ngaksenbagi thabaksing sathari haina lebak asigi Chief of Army Staff General Manoj Pandey na phongdokre. Thasigi tara manga da phangthokadaba Army Day gi mangoinana chahi khudingi pangthokku pawgi mifam amada Pandey na makata na hai. Manipur da haukiba chahi gi me ohumdagi hauduna thoglakliba irang asi ngasi loisinaba state yauna agency kayana punna honari. Manipur da thogliba irang asi state Army Assam Rifles amasung atai agency kayana punna honari. Apunbagi oina honari ba thabaksing asina soidana ing chikpasu purakpa ngamgani. India ga yumthangnariba Myanmar dagi lanmi chamri tara taruk India da sangsinkhre. India amasung Myanmar gi Ngamkheida leiriba phibam yamna kupna yengsili. Junta yadaba kanglupsingna Myanmar gi mafam kaya marum paisinkhre. Maram aduna India ga nakna leiba Myanmar gi border singda leiriba military base singsu makhoina paisinkhre. Myanmar gi citizen sing asi phibam asina maram oiduna Mizoram da sangsafam lauri. Myanmar Ngamkheida thogliba thokdok sing asi lumna lawi. Myanmar dagi sangsilakliba army sing asigi mathakta misam kharasu Manipur amasung Mizoram da sangjafam lauri. Ngamkhei paring asida leiriba kunsuba Assam Rifle Battalion asigasu toina pau phaunaduna hena mikupna hum singna leinanaba sille. Mahakna hai haujik technology oiba anoba matam ama lagli. Masigi damaktasu national interest sing khangna thabak paikhatli. Army gi oina anoba afuba gari sing drone amasung counter drone sing leire. Sa season aduna satharamba thabak singsu drone singda oina mahut sillagani. Emergency provision gi khalaga anoba technology sing asi thambani. Artillery unit su restructure tawre. Masida natana electronic warfare amasung electronic intelligence su restructure tawre. Kumjali singani kuntaret fawagi manungda ahenba masing kaya hengat nabasu hotnari haiki.